chấn linh thổ công po lệnh khỏi Pháp tung La Son, Hoàng Đông, xã Lạng Sơn, tỉnh Việt Nam Quốc. Lạng Sơn văn văn cai chụp khu bản, văn văn cai cản La Hú Son, chụp khu bản Kinh Dương, quản hùa thon Kinh Đốc, nơ khăm đem khảu chảu nơ la đem óc ca đem khảu ngòi tóc ca đem óc la ngòi lòi. Văn văn cai quan lục béc khó hà cha, văn văn cai quan lục lan la hà hò. Linh ơi, thổ công ơi, đảy ngân tiếng tưng cũng na gian, đảy ngân tiếng đàn cũng na rôn. Thổ công khay tu pe song bạc, thổ ký pháp cánh cử đôi bên. Khay tu lếc mỏng vàng, khay tu khang là mỏng chói, khay tu pe song bạc, khay khang pe song bên. Khay tu lếc mỏng vàng, khay tu khang mỏng chói, sai lưng sĩ mà thăng tạp thổ công mà thăng ông quan bản địa. Thổ có lưng sĩ ơi, cắm chổi vàng quét sân, chữ hiếu cắm chổi kim chổi ngân quét tạm, quét sân đông hử quảng, quét tạm vàng hử kinh. Bái lẻ khảu leng bái pang la khảu tạm bái pay póc hương bo, bái pay po hương sân. Bái pay mắc lăng tàu bái ca đầu hàng en, bái ca đen ca đôi, bái pay mắc ly chi cùi, bái pay cùi tai vi ca ly chi mây mắc, bái pay phứt lầu lung, bái pay chum lầu cài. Bái pay mây mắc ca cắp du cốc bàn kiểu ca du cốc thổ. Bái pay lẻ sam seng, bái pay pang sam lẻ, bái pay pắt thăng bái, bái pay cay hăng hiu, bái pay thu búa ke trong cang hù cang tai đừng. Bái pay phủ phắc căn, bái pay kim ngân la vàng bạc, sửa phết đao lung khen, sửa phết đen lung kham. Bái pay bếc vật gia tài mọi thứ cú mi đo, mọi lo la mi thôn. Mà thăng tạp thổ công, mà thăng ông thổ tể, phara cờ lòng bướng lăng ngô mà, cờ quạt pay bướng nả ngô binh, mi có khung làm mà có chả làm binh. Au anh đèn kính sung ý nghe. Cái đèn mình tắm lên đi. Cho nó cháy to một tí. Để. Thổ công ơi, sếp văn kèn đảy văn đảy mẹo cũng pặc mự kèn đau mự đảy đảy, phật sách đảy văn sung sinh đảy lai văn hợp say hợp thọ. Văn đảy, canh tí nín, ất ngột văn, so si văn tài đảy bưng tài đi lục biốc khổ thả cha lục lan la hà hò. Đa đảy lẻ kinh cư đổ sao đa đảy pang ma khỉn không đô hạn lẻ kinh cư thao khăn pang khỉn tang sa thao vi quay đòn vi du thăng tạm ti, quay sa đòn khăn du tang quay quảng. Con con vi lục biốc khổ hà cha hà văn thăng tài ất đang đang ất đổ 33 nín, pi nín khúc. Văn con vi mưng siu liu mơ thăng tạm lai không siu liu mơ thăng không lai khai, văn này chung đa đảy lệ đa đảy pang. Đa đảy pơ cay pay thao khăn, seng leng pay thao vi đon nao vi mà chân nao khăn mà thun. Thổ công ơi, văn con đào lục bióc khỏ hả cha mự qua tang 55 văn thăng hảo quang nhất đang đang nhất sổ 30 pi nín pi nín khúc. Lao vi lục bióc khỏ vi cha vi thị vin tải nhị đang đang nhị sổ 29 nín pi. Păng vi lăn bióc tơ tan lăn va tơ đăm hả thị hùng hạnh tải ất đang đang ất lục. Tải cầu pi linh tui linh khúc ma pi óc con nọng óc tam hả anh tu hảo quang tải dị đang đang dị mình tất pi linh tui linh sinh. Pao mự thô công, pao mự sa si si pha tỉ chân linh co lìm khui phát cũng la son hoang đông xã Lạng Sơn tỉnh Việt Nam Quốc. Thô công ơi cơ con nam si lị bố qua đài à si pang bố qua piêu con nam mi ngân say qua hồng. Có qua khương mi kim ngân qua hào nộp pe sư linh ba qua linh tinh sư cất đao lung khen sư cất đinh lung chọi chèn lai pa mạ lai tu hình nhân ba bốn đứa. Pă nai chưng pă kaya pay thay seng lưng pay pang, pă kaya pay thay măn nhăng ma seng lưng pay pang măn nhăng đảy ăn mừng tay sinh kim seng lưng bô diu cần. Thô công ơi, hôn hi tư nai so ất tao khen sư lông da 15 ao phả mư lông hăm cún lục cún lan. Lục măn đảy cân chưng bô lăm vây a phô quay chưng bô lăm công. Tơ nai a sao hạn dài pe quay quản ăn đảy ma hử sao hạn đô lông nặng chưng cha sao hạn đô lông văng sương cùng. Tơ nai a lộc măn sưng păn phay đảy păn cao van lăm sương lương lăm nằm tu lưn mừng kẹt ra chẹt đảy pưng ăn. Mà pay mả bài. Nai ơ, mê các bưng mà pay thảo khăn, bưng pan pay thảo vi. Thô công huôn hi, pia vi lục ma chăn pa khăn lan ma thôn phất cơ khăn bưng lăng tân ma cơ cạt pay bưng na tân na bưng. Khảu tăn phốc khỏi non, khảu hua mon khỏi du, sưng păn pay đảy păn cáu van lăm thương lương lăm nằm. Tơ nai căn nơ sưng bô pay căn nai bô tăn nai. Tơ nai, ta lăng cung li, chi lăng cung đảy sương ta, cái păn cái u sương u păn hơ̆n pi chai, lai hơ̆n la pi ca. Tam sếp khuăn la ma chơng, sê sếp mơng ma đo. Tô công ơi, khay tu song vạc pạc teng cự đuôi ben thục mạ thục binh. Sê lệ sê pang, thăng tạm tu nhà, mưa thăng ca tu họ, mưa thăng pi đăm kê đăm mon đăm con đăm lăng họ hà cha hà họ. Cốc mi ổ, chổ mi say, sam tơi mi chổ pháp, câu tơi mi chổ say, sam tơi pân pháp, hà chổ pân mông. Đăm kê đăm mon đăm con đăm lăng, các chổ pháp họ hà cha chổ say hà họ. Kiu lăng mạ say quan, kiu lăng lân lăng loan say chủ, khỉn lăng mạ ti mơ, khỉn lăng lơ ti thôi. Tâm ơi, khỉn lăng mạ cho nghiêm, khỉn lăng lân lăng loan cho chắc, văn này du cốc sô mi pang, du cốc ban mi lệ. Cha lục bióc họ hà cha, lục lan hà họ đa đáy lệ, song hàng đa đáy pang song bưng. Văn này mi lệ chăng đáy ma mi pang chăng đáy lai. Thăng cốc sô họ hàng quan, cốc ban hàng họ cũng sưng thăng mẹ xích ra ba xích đế mù xích kê ma con mù xích on ma theo. Văn này ma thăng 30 lộ tăng cai, ma thăng tạc nhị cai tăng lùng, ma lô cai pân phung lọ lùng pân tôi. Ma thăng cốc sô pân hàng cốc ban pân bưng. Lăm ơi, tôi sửa phít kinh ngai tôi sửa lai kinh lầu. Khang mư ma lông tăng, răng mư ma lông au, nộp pe khổ pháp căn kim ngân vàng bạc. Sửa lên kha, sửa lên ba khoa lên tân các chó pháp họ hà cha ma chang tỷ kinh ngai chang cai kinh lầu. Cô biết về rót rượu trong này xong rồi bảo người ta rót rượu ở ngoài đi. Ê, các chó pháp ma mi họ hà cha mi cốc mi ổ chó mi say cốc mi ổ tô tông chó mi say tô lùm. Khâu chang tỷ kinh ngai khâu chang cai kinh lầu, pháp kê so pháp kê sung sướng, say lung so say lung sướng oi. Nhất tuần kinh lầu, nhị tuần kinh khẩu, khẩu tuần kinh hương, kinh pay cổ lòng thâm mâm lòng đào, kinh pay chạ hăm song, kinh pay chong lầu mơ. Khao pay hù mu kê song cang hù cang tai lần phần kay cô hon đen phần kay seng hon lùng. Này ơ, lầu này lầu văn dịch văn doi, lầu này lầu văn doi thương meng, lầu này bố săm pẩn bạc liu, lầu này bố chiu pẩn nằm ta, ông lầu pay pong hả pay. Kim ngân chìa khóa, kim ngân chìa khóa. Lầu này to sing ma kinh lai to nai ma kinh im kinh lầu nhăng xê pang kinh ngai xê lệ. Nụ xích ca ba xích đê lòng song biọc kinh ngai nẳng song ba kinh lầu mự dại căm thu ba mự tha căm thu biọc. Kinh lầu xê cha pang kinh ngai la xê lệ ơi. Sing thăng đăm kê đăm mon nẳng pắc tăng kinh ngai nẳng pắc tua kinh lầu. Khang mự ma lông tăng, răng mự ma lông au, au nộp pe khổ pắc kinh kim ngân vàng bạc. Sửa phít đao lung khen, sửa phít đen lung chổi. Au chen lai pa mạ lai tu hình nhân ba bốn đứa vàng bạc thế thân hình nhân phải thế hà nơi. Khỏi chao lễ mư tang, đặt pang khỏi chao pang mư lối. Măn na lễ se pang mư lai tăm lai tu, se pang mư lai khong lai kai. Inh ơi, ma thăng 30 lô tang kai se lễ ma thăng pác đi khai tang luông ma lô kai pân phung lọ luông pân toi. Kơ đa kơ lòng bưng lăng ngu ma kơ quạt tui bưng na ngu bưng. Ngô mạ đuổi quan ngô binh ra đuổi thầy. Là khá mạ bác này. Thì báo vào mới được. Hôm nay làm việc nóng quá. Đang chăn. Đang mày ba. Mày đi lấy cái than về cho nó sưởi đi ba. Hả? Còn than không? Mày bị than mày. Cái than này cho cái người ngoài kia sưởi đi, than mình bảo rồi đấy. Sẽ au mạ này mà lan tăng pe đoạn. Au than mà lòng ý mỏ thay say này. Au cái này mà thế rồi. Hả? Au cái này mà. Ờ, au cái này mà. Con nó còn ấy rồi làm then nó nóng rồi nhưng mà cái nó nọc mình hơn mình nặng. Alo.